Kaitorno belai kheno tinini mo jorao chwng Sodor North Baptist Association ni under o Hejamara circle tongo. Boni yagulo chwng Hejamara mothani wngwi tini Twisama eba Sabroom phaisingo chwng lam rwlaikha. Kaitorni kothoma kaham preaching program khlainani hwnwi chini local pastor chini Reverend Sir Rotonni bisingtwi khe chwng phailaite phailaite tini o Twisama kamio chwng phai sokpaikha. Hwnkhe boni bagwi belai hambai chwng phai sokpainairok 35 ni sakao tongo. Abo hai khe chwng Hejamara mondoli bai khlai phaite phaite chwng circle choirrokbo sokpaikha. Hwnkhe abo hai khe chwng phaite phaite Kaitor chwngno hamari rwkha borok journey o. Abo chwng Twisama kamio chwng phai chwng saimankha tini health camp khlaijaknai, bithi berai ri phaijaknai. Hwnkhe chwng saimano yango ani yaksi bubaio chini Doctor Sir Soilendra Debbarma, boni bisingtwi khlai chwng tini rijaknai Tripura. Hwnkhe belai hambai yango chini borok rok kamini borok tongbaijao. Hwnkhe abo hai khlai tini health camp chwng chengnani phasing thanglaiano. Hwnkhe teibo hambai chini Sodor North Baptist Association ni worker khoroksa chini Sir Molendro bobo tongo. Abo hai khe bini posting yango no. Hwnkhe chwng chini leryawi chwng chini pandano chengnani phasing thangano. Aswkno hambai.